2012 ҫулхи ҫу уйӑхӗнче Владимир Путин Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗн должноҫне виҫҫӗмӗш хут йышӑннӑ хыҫҫӑн халӑх пурнӑҫне лайӑхлатма тивӗҫ 11 указ ҫирӗплетнӗ. Документсемпе килӗшӳллӗн вӗрентекенсемпе культура ӗҫченӗсен ӗҫ укҫине регионти вӑтам шалупа тан ӳстермелле. Тухтӑрсемпе наука ӗҫченӗсен вара икӗ хут пысӑкрах пулмалла. Унта ҫавӑн пекех коммуналлӑ хуҫалӑх, строительство тата демографи лару-тӑрӑвне лайӑхлатмалли майсем пирки каланӑ. Ҫу уйӑхӗнчи указсем Чӑваш Енре мӗнлерех пурнӑҫланса пынине ятарлӑ ларура сӳтсе яврӗҫ. Паян лару-тӑру ҫӑмӑлах мар пулин те ҫу уйӑхӗнчи указсене пурнӑҫа кӗртмеллех. Йывӑрлӑхсем бюджетра укҫа-тенкӗ ҫитменнипе ҫыхӑннӑ. Чӑваш Республикин финанс министрӗ Светлана Енилина пӗлтернӗ тӑрӑх, 2012 ҫултанпа тӑкаксем 3 миллиард ҫурӑлӑх ӳснӗ. Пӗрремӗш ҫулхине ҫу уйӑхӗнчи указсене пурнӑҫа кӗртме 2 миллиард ытларах уйӑрнӑ пулсан, кӑҫал 6 миллиард. Тӑкаксен пысӑк пайӗ ӗҫ укҫи валли. Ытларах вӑл социаллӑ тытӑмра тӑрӑшакансен, культура учрежденийӗн ӗҫченӗсен, тухтӑрсен, вӗрентекенсен, воспитательсен ӳсмелле. Ларура пӑхнӑ тепӗр ыйту уйрӑм категориллӗ граждансене эмелсемпе тивӗҫтересси. Ку ушкӑна стационарта сипленекенсем, ВИЧ тата туберкулезпа чирлекенсем кӗреҫҫӗ. Бюджетра палӑртнӑ укҫа-тенкӗ ҫителӗксӗр пулнӑ, федераци бюджетӗнчен хушма 104 миллион килсен ыйту татӑлнӑ. 33 миллионӗ сусӑрсене эмелсемпе тивӗҫтерме кайӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев.